Kaijakmani talchukuni bisingono kotok sorwi thwikha bisi 37ni umorni khoroksa hamjwk. Bini mung Kajoli Deb. Bwkra bai kutukjakmani yagulo kha khamjagwi sak sakno nogono kotok sorwi thwikha o hamjwk. Patimung Dharmanagar thanani Nayapara amchaio. Patimungo saimankha Kajoli Debni bwsai Biswa Das Nayapara Higher Secondary English Medium School ni khoroksa teacher hwnwi. Sangrong salo Kajoli Debni bwsai tei bwkrangsa walaimani patimungo bwkra bai kutukjakmani Kajoli Deb. Aboni yagulono kha khamjagwi sak sakno nogono kotok sorwi thwimani koktwma. Bono kotok sorojak nukha hwnkhe no bwsaini chirikmani khorang khwnawi tei kubun nokni borok phaiwi a nukhungni hamjwkno loge logeno twlangjakha Dharmanagar sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi soikha hwnkhe no sakham nokni sak nainairok thwikha hwnwi sakha a nukhungni hamjwkno. Patimungno tei nokni borokrokni logio amchaini lukurok bisingo nukjakha kha khamlaimung. তো আনুমানিক 2:35 নাগাদ, 2:35 AM, রাত্রে। হ্যাঁ, রাত্রে ওই কাজলি দেব নামে পেশেন্টকে ওনার বাড়ির লোক নিয়ে এসছে। তো আমি প্রাথমিক পরীক্ষা নিরীক্ষা করে পেশেন্টকে জীবিত অবস্থায় পাইনি। আমি পেশেন্টকে রিসিভ করেছি ব্রট ডেড। আচ্ছা, কিভাবে ব্রট ডেড হয়েছে কিছু জানতে পেরেছেন? তো মানে বলতে পারছি না। বাড়ির লোক বললো maybe partial strangulation বা পার্শিয়াল হ্যাঙ্গিং হতে পারে, আমি জানি না। হ্যাঁ, অ্যাকর্ডিং টু বাড়ির লোকের হিস্ট্রি ওরা বললো যে পার্শিয়াল হ্যাঙ্গিং। হ্যাঁ, তো বাকিটা তো আমরা পুলিশে খবর পাঠিয়েছি, তো পুলিশ এসে যা যা করার করবে এখন আর কি। Bureau Report, Chini Khorang.